Have you ever felt? Are you listening? Damn. Perkenalkan, nama aku Nabila Stefani, aku mahasiswi kedokteran Universitas Tarumanegara. Jadi mbak, gini, aku tuh ngeliat mbak kan berapa hari ini kayak sering batuk-batuk gitu. Nah mbak lagi gak enak badan, apa gimana mbak? Ya, akhir-akhir ini saya agak batuk-batuk karena serak sama gatal. Serak sama gatel ya. Mbak akhir-akhir ini suka makan gorengan atau gimana yang berminyak gitu mbak? Iya, akhir-akhir ini saya suka makan gorengan. Jadi mbak, gorengan itu emang bisa sih mbak buat tenggorokan kita gatel, sakit gitu, karena kan dia banyak minyaknya. Terus kita pas lagi sakit kan mbak, kita pasti nggak mau kan mbak kalau kita sakit terus orang lain juga kena sakit kita, pasti kita nggak mau kan. Nah jadi ada mbak caranya biar diri kita terlindungi, orang lain pun terlindungi. Nah itu dengan cara etika batuk. Kalau misalnya kita batuk, ada etikanya mbak ternyata. Jadi mbak mau tahu nggak etikanya apa? Apa? Nah jadi mbak, etikanya itu yang pertama, kita bisa batuk dengan pakai tisu. Kita bisa batuk dengan pakai tisu, dia bisa tisunya kayak gini atau mau dilipat lagi juga boleh. Yang penting itu tertutup hidung sama mulut kita, jadi bisa tutup kayak gini. Terus kita bisa juga pakai sapu tangan mbak, sama juga caranya kayak tadi, tertutup hidung sama mulutnya. Terus jangan lupa juga ini tuh dibuang mbak tisunya, karena kan udah nempel di sini kan virus bakterinya, jadi dibuang. Terus jangan lupa kita cuci tangan. Nah cuci tangan itu pakai sabun. Karena kalau nggak pakai sabun, kita cuci pakai air doang kan mbak, terus nanti bakteri virusnya itu malah makin kesebar karena nggak ada sabunnya gitu, nggak ada pembersihannya. Terus kemudian yang kedua ada yang pakai lengan bagian dalam, bisa dengan kayak gitu mbak, karena kan ini yang paling jarang bersinggungan sama orang kan mbak. Jadi kalau kita sama orang kan paling sering itu ini kan telapak tangan, mau salaman gitu. Kalau di sini ya jarang lah orang untuk megang di sini, kita jarang untuk bersentuhan sama orang dari sini. Terus kalau misalnya ini kan, nah kayak gitu tadi, harusnya kita pakai tisu atau pakai sapu tangan kayak gitu mbak. Terus bisa juga mbak dengan kayak misalnya aku lagi bicara kan sama mbak, lagi asik-asik bicara, terus batuk gitu kan nggak enak kan mbak, satu nggak sopan. Terus gimana sih caranya biar yang lawan kita itu nggak terkena juga sama virus kita, karena kan langsung gitu, nggak ada perlindungan, nggak ada apa-apa. Jadi kita bisa malingkan wajah kita ke lawan bicara kita kayak gini mbak. Gitu, bisa juga kayak gitu. Nah terus ada juga nih mbak yang terakhir, dengan pakai masker. Pakai maskernya seperti biasa, kita memakai masker biar terlindungi tuh. Nah jadi mbak ada mau tanya sesuatu nggak, atau ada yang belum jelas gitu? Saya mau nanya ini, kalau semuanya orang lagi sakit itu kan pakai masker gitu kan ya, apalagi kalau batuk itu kan pastinya virus itu pada numpuk gitu. Apalagi kalau pakai masker itu gimana tuh, virusnya kan numpuk semua di sini. Apa kita pakai ininya tuh langsung dibuang, apa tetap dipakai seharian penuh? Nah jadi gini mbak, kalau kita pakai masker itu sebenarnya nggak boleh satu harian penuh. Karena kan ini udah terisi sama bakteri virus kita kan, jadi harus dibuang. Jadi mbak, dalam satu hari itu kita bisa ganti masker 2 atau 3 kali dalam sehari gitu mbak. Nah terus aku pengen nih mbak, kalau mbak ngulangi lagi apa yang udah aku kasih tahu ke mbak, biar mbak lebih ingat. Oke. Cara yang pertama kita menggunakan tisu. Pakai tisu. Jangan lupa cuci tangan, pakai sabun. Iya. Cara yang kedua memalingkan muka. Kalau bicara. Kalau cara yang ketiga pakai lengan bagian dalam. Cara yang keempat dengan masker. pakai masker. Terus bisa juga pakai sapu tangan. Iya, Kalau kita nggak punya tisu, boleh pakai sapu tangan. Itu mbak. Terus aku harap nih mbak, kalau informasi yang aku sampaikan ke mbak sekarang itu bukan berhenti di mbak aja. Jadi kayak ke teman mbak, teman kerja, keluarga mbak bisa dikasih tahu juga etika batuk itu gimana. Itu mbak, biar kita bisa menjaga diri kita dan diri orang lain. Terima kasih mbak atas waktunya. Sama-sama Mbak Nabila.